First Timothy bung 3 chang 11na chu ana sim masa utin. Chutobangma chu numei ho jong migun, jaum tah, mi hetset hatlou, kitem them, chule ijakai a tahsan neitah hiding ahi ti. Hiche hi Solchah Paul in jong numei ho chon ding dol adei dan chu ahin jongle, i inneipu te hon jong na, i pasal te hon jong, chutobang numei hi hileu ti eideisah u ahin na, i Bible simna u Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Lekha jih them tah khat chun, "A home must be a little heaven on earth," ati na. In kiti hi, vannoi leiset a hi, vangam in kiti hi, vangam neocha hiding ahi, ati na. Hijeh chun insung hi ichaten jong nop asah ngai chu. Ahivang tulai tah vangset um tan hi, chate hin insung sang kholai angai jo tau chu. Ipi jeh ham ti hi tunia nute hon igel u ngai ta chu na. I insung hi, inko, family iti teng ahile, hahsatna, gentheina nato nikho le, koi ham nalungthim a kilang masapen chu? Insung mi hilou ham na. Ahiloule ipotdoh kholai chi sot tahtah i um nung jongle, ikipana tahtah hitahtah, ihahsatna hijongle, isei masatna pen nom chu insung mi mama ahi. Hijeh chun insung mi hi poimo tah ahi ti pa chu amasapen a iga seidoh nom u ahin. Ale, insung hi vangam neocha iti isoh thei diu ham tunia hi nute hon? Ipi ti insung nom, Pathen chenna insung hi kisem thei ding ham? Nu le pa te ho hi Pathen in nupa kiti chu atongkhom ding, achengkhom ding, akingailu ding, kiangngatto ding tia Pathen in akivoppi ding, kivop khom dinga eisem u ahi na. Hijeh a chu tunia hi belampu, i inneipu teu chu belampu ahi ahile, eiho jong belampu mama ihiu ahi. Ajeh chu nupa chu khat akihi na. Hijeh a chu kei vang hiche ding kalhing poi, kei vang kahipoi, tia i inneipu te seh seh u ngansi thei u hilou chu. Ilhin jeh uva chu Pathen in inneipu teu chu alhen hi chu. Chujeh a chu kei kajao poi iti theilou hi. Kei kahipoi, ka inneipu bou ahi tia eiho ikiotdoh thei u hilou na. Hiche chu ahin, hijeh a chu tunia hi ipi ham ibol ding uva pha chu. Hannah thusim a hin ijildoh ding tampi tah hi kangaito in, chujeh a chu Hannah thusim in asei diu hin tin. I Bible chang uva quality chu ipi ipi ham tile, migun, jaum tah, hehset hatlou na. Aban tengle, ijakai a tahsanna nei mi hiding ahi ti chu. Hiche quality jouse Hannah hin anei kati na, kagel in. Hijeh a chu Hannah hi, ajipa hi Elkanah ihesoh kei uvin. Thempu Levi chi ahi ti chu. Masang laiya Israel te khang laiya Levi ho chu Pathen in thempu dinga na, ama kintong dinga ana lhen nam phung chu hiu ahi chu. Hijeh a chu Hannah jong hi pastor ji ahi ti hi kalai in na. Ale Hannah hi ngaito ahile, mi phatah, Pathen ging mi, jaum tah, mi nunnem, chonnem hi chu. Pathen ging, anupa hon a chu Pathen a ahat ahat tao jing mi, tahsanna nei mi hi chu. Ale a insunga chu atao tao jing, Pathen abot abot jing. Ahivanga insung chu nupa chu akichen tengle, cha le nao chu kingaicha soh kei hi chu na. Insung chu cha le nao umlou a chu insung chu go ahi chu. Thim ahi chu na. Kipah lou ahi. Ahivang hiche nupa teni hi Pathen agin lheh hon vanga chu, Pathen natoh hon vanga chu, hiche phattheina chu chang jo hon lou chu. Ipi jeh ahi dem na. Hannah jong chu kingaito in tin, O Pakai, ipi kabol khel um a na. Iti le, cha neilou a itia hi neikoi ham? Ibola kanaobu hi nakha ham? Tia jong Pathen jong question abol mai thei chu. Ahivangin, hitia chu a insunga, mi insunga, cha le nao, aji, achate toh houin ajot a. Ahilouleh, acha anaote toh kichem a na, kap uva, akinah uva, akital uva, anuikhom ho ajah jing lai, ama insung chu thipchet tabang chu um talou chu na. Ale, hiche laitah chun, hiche lai khanga chu, Pathen phattheibohna hi cha le nao a ana te jiu hi chu. Cha le nao tamtah tah neite chu Pathen phattheiboh tam chang ahi, tia hi ana seiu chu na. Hijeh a chu cha neilou chu jachat aum ding dan chu, cha neilou, nao neilou kiti chu Pathen gaosap chang ahi tia ana sim jiu hi chu. Hijeh a chu Hannah dinga anat ding dan chu ga ngaito leu chun, aman la alungthim pumpia Pathen angailut, alungthim pumpi pumpia Pathen natoh, ahivang miho het dinga chu Pathen gaosap chang ahi ti chu. Na, ahile chulai tah hin, Pathen phattheibohna chu cha le nao a teh jeh u chun mi tamtah chun cha le nao tamtah tah anei. Ahilou le atam dei jeh uva chu ji le ji thah thah jong anei u chu na. Hitabanga chu amanin jong hiche lhepna chu dou jou talou a jipa hin ji thah anei ta chu na. Akigel uva chu a inneipu chun ji thah anei hen lang le cha le nao hung kisem intin. Cha le nao a insunga chun hung um hen lang hile a inchen hon chu nom tante ti agel hon maithei chu na. Ahivangin cha le nao vang anei hon tai. Hiche ajeh chu Bible in, Penina chun achanute, sachan akihop uva chu achapate ho jouse le achanute ati chu na. Chapa jong ijat ham khat anei, chanu jong ijat ham khat nei ta chu. Ahivanga a insung u chu masanga sanga boi cheh ahi ta chu. Na, hiche isei toh nom chu ipi ham tile, Pathen jaolou a eima changa decision ilah teng le na, kila khel ji ahi. Amani jong chun Pathen dong hon hen lang hile na, Pathen in lampi agonpeh hon le chu, ahivang amanin decision na kilah khah hon jeh a chu insung boi ta chu na. Hiche chun, Bible chu ivet na hile, Penina hin cha anei jeh chun, acha nei jeh chun, Hannah hi asugenthei mama jing e ati chu. Alunghan hanna dingin abol ji e ati chu na. Ngaito tau, insung khat a numei ni chengkhom ding, khat in cha nei ding, khat cha neilou ding, acha neinu chu ki inneisah ahi ta chu na. Alhung nukhah hijongle. Ki inneisah a, achate chu Hannah toh kichep teng jongle, Hannah chu miphai jeh a chu achaten jong angai maithei chu na. Ahivang kichep khom teng ule, anu chun engset suma chate jong kap pumpum a gakaidoh maithei chu. Chuteng tahle Hannah chu guhthim a insunga chu kap kit maithei chu. O Pakai, hitia hi jum le ja thoh dinga itihchan neiphal ding ham ati maithei chu na. Ahile hiche chun kum seh le hin Pathen houin Shiloh a ache jiu ve ti chu na. Hiche chun akitol tauve ti chu amaho family jong na. Ajipa achen, Penina le achate jouse jong chu na. Che diu chu, achate kiphin maithei, tia chu tamtah a chu nongkai tah chu kitol diu hi. Anunga Hannah chu kingaito maithei chu. I atile ajeh chu Bible in Pathen houva ache seh u le hin, Penina hin Hannah hi nasatah in asulunghang ji e ti chu na. Asulunghang bep ji e ti chu. Hijeh a chu Hannah hin ipi khohtah a kei kache ngai ham tia jong kigel maithei chu. Ahivang chu ajipa chu thempu ahijeh a chu akin a lom, ache dinga lom ahijeh a chu thuphalou hel a ajui chu na. Thusim, Patriarchs and Prophet kiti lekhabu min chu akisimna chun achanchin ahin tin ajin. Hannah vang chun complain lou hel ati chu na. Iti chun aphun jong aphung chil poi ti chu akhat nun a engbol vang chun thohhat tah in lunghang lou hel beh in complain mong mong abol poi ati chu. Hiche chun acheuvin ahile, hiche chun, ponbuh jong akison diu ahin na tahsan umin. Ale, aloinu Penina ponbuh sunga chu achate kagin jong kija maithei chu ahivang Hannah chu achangseh athipchet na na. Acha lhangaina chu nasa mong mong ding ta chu, kum ijat ham khat ta chu, kum ijat ham kisei thei tapoi na, kum tamtah ahitan ahi. Hiche chun Penina hin jingkah ahung tho teng le abang le chun akhat nu jah jah dinga chu akong ho ahin jit le atu jan naosen in suboi in kaimu thei poi na. Aumdan chu athusei jouse chu Hannah dinga chu anaobu kihon lou jeh, achin jeh a chu ipi ti sei thei, akingai sese jeng ding, ageldohsah jeng chu. Hiche chun, ale, ipi ham pumgo thilto chu abol tauve. Abol chai uvin sachan akihop uva hi, Penina te achate chu apeh chu. Ale, Elkanah jong hin Hannah hi alungset in na. Cha nei hih jongle chun cha nei tabang banga kalungset nahi ti hetsahna ding chu asachan chu a double a peh ta chu. A double a peh tenga le Penina chu hung lunghang kit, engse kit ta chu na. Engse kit na Hannah koma chu ven. Cha kanei hi Pathen phattheiboh kachan jeh ahi. Tuchana cha pom ding nanei lou chu kingaitun Pathen gaosap chang nahi. Pathen lung natoh le ibola tuchana nao neilou a na um ding ham ti hi kit ta chu na. Chuphat le chun Hannah hin apoh akap leu ji tai ti chu Bible a chu na. Akap jin an le tui ne thei lou in a room langa ajam lut ji tai ti chu. Hiche phat a chun ajipa hin, ibola nakap ham. Chapa som nanei sanga ken kangailut le phajo lou ham. Phajo hita lou ham ati ji chu na. Ahivang numei a dinga chu chu hithei lou hi chu na. i cha, i oi sunga, i anga i pom ding cha kisep lou chu iti nat ding hitam. Nute jousen i hetthem diu ahi na. Ale hiche chun, achaichaina Hannah hi kitem jou talou chu, achephat a chu kap ma Pathen houin sunga jamlut hita chu na. Pathen houin sunga kakap ma ipi ti tauvam. Van Pathen, thaneipen Pathen, nasuhnu molphouna hin geldoh teitei in ati chu na. Vo thaneipen le tah Pakai, nasuhnu lainatna hin ve teitei lang neihin geldoh teitei. Hiti chun nasuhnu hin neisumil lou jen in ati chu na. Alainat dan chu, hichea chu kap ma, abang tengle koimacha umna lam ageldoh lou chu, alungthim na behseh a ama toh Pathen kikah sehseh um tabanga Pathen koma hi alungthim natna jouse chu akholhah hita chu. Alungna behseh chun achaichaina chu athohgim val behseh hita ding ahi, a-o jong soh talou chu na. Ahivanga amu chu phunphun jing, tiphe detdet na amu phunphun jing nalai chu. Hichea chu thempupan Eli chun avet ahile, akam sehseh phun, a-o la kija lou, chujeh a chu jukham ahisah nalai chu na. Ibola numei, naju chu koidoh in ibola sun chang laitah jukham nahim, ati aphoh kit nalai chu. Anat di dan chu na. Hichea chu aman, apu, jukham kahipoi. Kalungthim pumpi Pathen koma kasunlhah joh ahi, ti chu Pathen thangvah in umhen lang. Tunia nute ho ilungthim pumpiu Pathen koma isunlhah khah tauvam? Katao e iti maithei u chu na. Ahivanga hichan khop hila Hannah pohgih, ipi ham lainatna nei banga hi itao khah nauvam na? Hannah vang chu kap ma hin. Hichea chun Eli'n jong aven ahile ahethem in, chea chun, chanu, chuti ahile lungmong in che tan, Israel Pathen in nalungthima nangaichat chan chu nape tahen, ati. Pathen thangvah in umhen lang. Hiti chan lungkham lungdong a um a na. Ahivanga achaina ajah chu ipi ham, lungmong in che tan, Pakai Israel Pathen in nataona asang tai ti chu. Iti lungmon um ding hitam na? Hichea chun kidang kasah tah khat chu hiche thusima chu, akipah tah in akinunglen, amaiso chu akikhel tai ti chu. Amelso a chun lunggimna mel, lungkhamna mel, melmong chu apu tapoi ti chu. Nute ho, ilungkham a itao tengle na, Pathen in kataona eisanpeh tante kiti chu ilungthima chu. Ahivang imel kikhel lou chu na. Kilunggim thotho. Ahivang Hannah chu atao a Pathen koma alungthim aselhah a chu amel put chu kikhel jeng, lungkhamna mel mongmong kimu talou. Kipah tah a in lang kile ta chu na. Pakai, cha neipeh popo a le hinkho lhumkei a nanga dinga kapehdoh ding ahi ati chu. Akitepna chu na. Hichea chun athusim chu iheuvin, in lang akileu chun Bible in ipi asei em na? Pakai in ageldoh tai ti chu, Hannah kitinu hi ahin geldoh tai. Hiti chun nao ahin vop in, aphat chan nao ahin vop tai ati chu. Vaigei tah aphat, eiho dinga chu, mihem dinga chu vaigei mongmong hita chu na. Kum ijat ham khat che ta, ahivang Bible in aphat chan nao ahin vop tai ti chu. Vaigei jongle laplal neilou, Pathen a dinga chu aphat kikhel ti umlou ahi, Pathen thangvah in umhen lang. Hichea chun lungmong in achen, cha ahin nei tai ti chu na. Achapa min chu Samuel asah tai, ajeh chu Pathen a kona kathumdoh ahi ti chu. Nute ho, tunia Samuel ijat nanei em? Pathen koma kathumdoh ngut ngut ahi ti thei diu thil ijat um dem? Na, hiche chu ahi, thupi mama jing in, hichea chun. Ale, cha ahin nei tai. Cha ahin nei jouvin akipah mama jing in, kum chuti chan mihon Pathen gaosap changnu tia asei chu tun vang mi jousen ahet tah chu na. Pathen hin vang na atong thei. Pathen hi vang akidang mongmong e. Hiche nu inuisat sat nu hi Pathen in mi lah a molpho lou dingin atungdoh tai atiu chu o. Mi jousen ahet tah chu na. Hichea chun aman jong acha chu akitepna banga Pathen natong dinga kapehdoh ding ahi ti chu asuhmil talou chu. Hichea chun Pathen dei banga Pathen natong ding ahi jeh chun Pathen dei bang tah a khoukhah dingin akipedoh tai ti chu. Hichea chun akum kit in jong Shiloh a chun ache uve. Ahivang Hannah in ipi asei em, ajipa koma chu, naosen hi achapang nalai. Hijeh chun chomkhat ken hin umping kating. Hiche teng tah le chun noichep ho ahin ban a, an le tui ahin neh thei teng le keima tah in kathah tange, ti chu na. Sopite ho, laiya lesson lentah lahdoh ding um ahi. Hijeh a chu, Ajipan jong, achuti le apha jing e, nangin pha nasah phat phat le nangma tah in gapui tan, ati a, kilungto tah a acha chu ahin khoukhah lhon chu. Hichea chun, acha chu an le tui ahin neh thei phat na, mi thusei them tah khat in aseina chun Samuel chu kum 6 alhing phat na anun agatha ahi tina. Kum 6 anu, sorry, kum 6 anu koma kum 7 ti ta, kum 6 ti ta khat a chun houin a chu apui ahi ati chu. Houin a chun apuiyin Pathen a agape tai ti chu. Sopite ho, ga ngaito tau. Kum chuti chan cha neilou ma, khat seh seh, Pathen in khat seh seh hin pia, Pakai adang neipe lang ama hi sol tange ati lou chu. Akitepna chu kum hiti chan mi nuisatna koma tua Pathen phattheiboh tah le adang jong eipe thei e ti hi chu. Tahsan a let dan chu na. Hichea chu agatha hita chu. Agatha hitai. Hichea chun Samuel chu angaina monga chu Levi ho hina Pathen natong ding chu kum 25 alhin lou le hithei lou chu houbu a chu na. Ahivang Samuel chu kum 6 ahi a chu chapang cha ipi ti sei ding ham. Thempu von ephod itiu pau khu na akivon pan ahita chu Samuel chu na. Anun iti lom lom a ahin khoukhah a kum 6 sung seh seh ama koma um a. Houin a Pathen natong dinga mi kum 25 lhinglou in atoh thei lou chu chapang cha chun ahin toh jou e lem. Tunia hi nute ho. Nasatah a ikigel doh u ngai hi na. Hichea chun lesson ihil, ijil ding u chu akhatna a ipi ham tia le. Hannah jong chun alungthim pumpi chu Pathen a pehdoh hi chu. Na. Hichea chu tua hi, hahsatna tunia hi hahsatna gentheina mihem koimacha aneilou kium lou chu. Adeh deh a hou lamkai pastor evangelist a Pathen natong ho insung dehset hi lhepna hat ahi. Lhepna hat momo hi. Pathen natong dingin kipedoh ta. Chunia pat a chu lhepna nasatah natoh pai jeng ding ahi na. Ajeh chu Satan nomlou hi chu o. Hichete insung hi kasuhboi lou a le Pathen lenggam a dingin nasatah in pang uvin tin, mi tamtah keiya kona apuimang diu ahi ti ahet jeh a chu Satan hi nasatah a pang hi. Ahivang ihetthem ji lou chu na. Ihetthem ji lou jeh uva, nute ho tampi tah in ihetthem lou jeh uva, ijiteu Pathen natohna hi idalkhah jiu chu. Hijeh chun tunia hahsatna Hannah chun jum le ja athoh chu. Nangin jong naloi napai a kona jum le ja tampi tah nathoh mai thei hi. Belampu na, belampu inneipi hina dol a chu, nachate jeh a min naseisetna jong tam mai thei. Belampu insung khat hi a, achate jong ahi ti bep seu e. Nakana tam a tam ding ahi. Ahilouleh naloi nagol in jong, belampu khat hi a, a inneipu nung ajui poi. Ama ahi ti, akha ti e, tina jong atam a tam ding ahi na. Hijongle, min ijat sei jongle, ihet ding u chu, Pathen in adinmun a eikoi tah ahile, kei jong kabol dinga lom ahi. Min ijat sei tah tah, kei le ka Pathen le ka inneipu kikah a adih pou le akhoh poi tia pan ilah u ngai hi na. Hijeh chun Hannah jong chun abang kom le maicham sem a cheu chu ajeh ahetthem lou chu. Ipi khoh a hi kei kache khoh ngai ham. Hibanga kache seh le kaloinun eiphil lunghang jeh a, lhasetah eibol jeh a, ipi khoh a kache ngai ham ti chu. Ahivang a inneipu chu thempu ahi jeh a chu anung chu thuphalou hel a ajui chu. Tunia jong inneipute ho nungnung hi phatechan jui leu hen na. Ikivoppi diu ahi. Ichanglhat, halhatsah lou ding. Ahinai insunga cha le nao vetkol ding tam e. Hijongle ahithei chana, ivet, ijuina thei chana, bil fanga che ham na. Gasei leng kei jong Pathen thusei a kache ji tengle ka inneipun eijui le nom kasah hi chu. Ajeh chu iloite toh kiche, pasal ngen na evangelist ho toh kiche. Ahilou le ichate, inaote toh kiche. Ahivanga chu mi vet dinga chu numei kei changseh a kache chu nal lou hi chu na. Hijeh chu ka inneipun eijui a le kei jong kakipah jongle mi vet dinga hoi chu la na. Tabanga chu i inneipute ho hi ijui diu, ajuina thei chana na. Ahivang hilanga icha sendi te neocha cha ho toh asuboi bep dinga vang chu iche lou diu na. Iche uva jongle ihet ding u khat chu asuboitu hilou ding. Kei ka Pathen thusei, Pathen in amanchahna kiti le, kei kabol jing khat u chu. Ken thu kasei tengle, kathusei kipat tengle, kaloi ho jouse chedoh uva taona eiga manpeh jiu chu. Na, Mi ho chun hethem hih ve ta, ei vang keiho chun thusei kipat teng le, kalut kon u jongle khut kakitoh toh uva, katao u na. Chujou teng le thu kasei teng le kaloi ho chehdoh uva in mai langa kabol bang banga kitoh toh uva kei dinga taona agaman jiu na. Hiche jeh a chu Pathen in kei eimanchah hi chu. Kachanga ima kahilou chu na. Kaloi ho taona jal a chu ken hilai a pulpit a thu kasei thei thei hi chu. Hijeh a chun na in neipun, lhagao mang ding, ipi ham, kelngoi mang tamtah amatdoh theina dinga, pulpit a thu asei a, Pathen in amanchah theina ding chun nangin nataopeh ngai chu, nakithokhom hon ngai na. Nangin pulpit a nasei theilou maithei hi, ahivang taona in. Na in neipu akigot teng jongle, hoitah in avan ho gotpeh in lang na. Hile chun, hijeh a chu, hitia chu kithokhom ngai ahi na. Aman Pathen thu hoitah asei theina dinga chu, asunggil langa chu mihon nang natoh chu mulou maithei chu na. Ahivanga chu mi chun, "Ei, pastor pa kipa um tave, hiti khat ti," ti pastor pa chu seiphat chang maithei na. Belampu chu seiphat chang ni chu, ahivang, "Behind every successful man, there is a woman," ti chu na. Mipa lolhing jouse nung langa hi numei um ahi chu. Hiche chu nang chu, nang jal a chu na in neipu chu dopsanga, choisanga um hi chu. Nangin na in neipi chu, napu chu nakithopi lou a le, nangin naja lou a le, kon aja di? A in neipi achenkhompi nun bon ja lou chu, mipin ja hen ti chu hithei lou ahi na. Hijeh a chu, hahsatna itobang na, ipi ham nataona, tuni a hi. Nachate dinga mitlhi lunga natao ham? Ahilouleh na insunga nateh namo kikah a boina nato ham? Ahilouleh loi le gol lah a jum le ja nathoh khahna um ham na? Lungthim a nanatna chu nakana ding mun chu mun dang ahipoi, Pathen houin sung, Pathen angsung ahi ti. Lesson number 1 na. Hijeh a chu ilunghan teng le, ichate isen teng le bon, jum le ja kihelou, in neipu toh ikidah teng jongle na. Jum le ja kihelou chu apen ata kipenga, taona dinga ibola ipen theilou ham, ibola ikah theilou ham na. Pathen angsung chu kana ding mun dihtah hi chu. Hijeh a chu tuni a hi, ipi ham, kikap hen lang hile, ijou le kamel sikhante, kikap hen lang hilou le, ka makeup sikhante ti lampang hilou ding hi. Pathen angsunga chu ahoi penpen ho chu, Pathen angsunga kap thei, mitlhi lung thei ho chu Pathen mitmu a mel hoitah ahi. Hijeh a chu polam vetna hoi ding hilou, sunggil lang pa hi ahoi masat ngai ahi na. Hijeh a chu tuni a hi Pathen angsung a ikah ding u ahi. Nahahsatna jouse jong, adehset a kangaito ji chu. Bill fanga chi phat le cha le nao sen dideh toh in langa ikidalha chu ichate nao, namai thei na. A in neipu le thinglhang lama che ta na. Pathen thusei a che. Ei ichangseh a jan jongle abang kom le nakigel gel a namitlhi lonna jong tam maithei chu. Houbung miten jong nahetthem peh kit lou maithei nalai na. Ahivang hitobang dinmun natin teng jongle Pathen aume, Pathen angsunga kap in na. Tua nakah lou le khonung teng le naji nacha ahung let, sorry, chate ahung let teng a le ikah a le vaigei ding ahitai na. Hijeh a chu hitobang nikho jongle chun Pathen angsunga jamlut jengin na, naloi nagol iboinau ihahsatna ho hi lhutna ding mun lou khat a igalhut ji jiu a boina tampi tah ikisemdoh jiu chu. Adeh deh a nupa kikah thu hi, ipi ti sei ding ham. Nalungthim a nathisah ngai chu. Na, pam langa miho gahet khel angai poi. Eimani kikah, eini nupa kikah, inupa kikah a hi thisah ngai. Ilungnatna ho jong na. Ajeh chu, iloi phapen a ingaito jong chu abang kom le, eilhem lhatu a pang thei chu, eijoh mangtu a pang thei chu. Judas Iscariot in Jesu Christa ajoh mang chu la na. Peter in jong seijui lah a Peter chu angailut loi hi chu, na, kigop thei loi hi chu, ahivang Peter in jong Jesu Christa aseilet chu. Hijeh a chu naloi nagol, nakineh, naneppi mama masanga nalungthim natna nasei a, nakah a le, khonung teng le nalhasetna tama tam ding ahi. Amavang Pathen masanga nakah ahile, khonung teng le nakipana tama tam ding ahi, hiche chu akikhehna ahi. Penina chun, Hannah chun nasatah a engbol chu. Pathen hou a sese le Hannah hi an le tui ne theilou a kap ji ta chu, nasah val ji jeh a chu na. Hijeh a chu, ahivangin complain abol mong mong poi ti chu. Koimacha koma hung kasei poi ti chu. Kam tam lou chu. Na, thipbeh cha a. Pathen angsunga, ipi ham, Penina chu koimacha koma hung gaseiset lou chu, ahivanga aseina chu koi ham, Pathen kom ahi na. Hijeh a chu, min eihehsetna ho jong, mi koma gasei sonson pou te na. Pathen in ahet ahile, Pathen in, ipi ti sei ding ham, isei tamchan a, eima ilungthim na jo ahi. Hiche chu ihetthem diu kadei in, aban tengle, Hannah chu atao jouva chu alungthim a chu kipana adim ta chu amel a chun kipana mel mai lhaisel alungkhamna mel chu mu ding aum tapoi ti chu. Tamtah vei an ngol taona jong iman mai thei u na. Taona jong iman mai thei u, lunggimna tah inei uva. Ahivanga itaonau chu abang le kitahsan ji lou chu. Kilunggim teitei na. Kitahsan lal teitei chu. Hannah vang chun atahsan top jeng, ipi jeh a tahsan thei hidem? Na, kidang tah ahi. Hijeh a chu, achuti ahile lungmong in che tan, Israel Pathen in nataona chu nasanpeh tai ti chu. Ahile Eli chu achate ni hi phalou hi chu. Bible a ihet u chu na. Hophni le Phinehas chu thempu kin abol hon vanga chu Pathen hot hot a kisa hon hi chu. Pathen lunghanga Eli koma nachate ni kiphoi in ati leu hi chu. Ahivanga i atile hiche thempu pa chun lungmong in che tan atile Hannah chun atahsan a lungmong sel a um thei ham? Eli chungchona chu Pathen aw aja ahi chu, Pathen thangvah in um hen lang. Pathen aw chu ipi jeh a ja ham? Mi khat aw chu nahet, iti nahet thei ham? Nakihoupi tam ho chu gal a pat in a aw ja jongle chu nahet chu na. Hilou o. Tubang hin kei bang ka inneipu chu hung lut ta hen lang, hilanga kon ham le a aw chu kahet jing ding chu. Ajeh chu kakivop jing hon jeh a chu a aw chu kahet hita chu na. Hitobanga chu Hannah jong chu Pathen toh kivop jing, Pathen a tao jing ahi jeh chu Pathen aw ahe, ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Loupi kasah tan chu na. Pathen aw kahe tai, iti jiuva Pathen aw la ihet lou u na. Tunia hi, ahile hiche hin, pastor pa khat hin khatvei hi seminar anei hi chu, seminar aneina hi Pathen aw jah ding chungchang hi asei chu. Pathen aw ijah theina diu chu Bible sim ding, taona man ding, ban tengle thipbeh a Pathen in ipi ti eihoupi am ti nga ding, athu sim ding ahi ati chu na. Hiche chungchang asei le pastor nu pakhat jong hi seminar a chu gajao hon chu. A inneipu hin aloinu koma, ven, pastor pa sei chu einin jong patep hite. Pathen, tunia pat in Pathen a kipedoh hitin. Pakai, nang manchah thei ding kahung kipe, available na, kaphat kakisuh ong e. Hijeh chun, na aw neijahsah hon in, iti neimahchah nom hon am tia hi. Tao hitin Pathen koma iti chun niseh in ahung tao hon tai ti chu na. Atao hon le hapta khat jou hin pastor pa hi ahin phone in, Pastor, katao in, ahivang Pathen aw kajapoi, ati ta chu na. Complain abol chu na. Pastor pa, hey, Pathen aw chu inop phat phat a jah thei nahisah ham na. Pathen tuin kakiman tai, thu hin sei in ti thei ahipoi ti chu. Pathen in anop phat phat le thu asei ding, aja dinga chu nang nakiman ngai joh ahi. Pathen chu phat aneipoi. Tuni jong hithei, jing jong hithei, atin asei. Ahile, Bible sim in lang, tao in lang, thipchan Pathen aw ngai in lang, Bible phet le chun, hiche Bible mangcha chu Pathen in jong nahoupi thei na. Hijeh chun Pathen koma kipedoh popo in tao nalai in kati e ti chu na. Ahile atao kit tai ti chu. Atao in ti chun atao jom hon a le nikhat hi na. Hapta khat hapta ni jou hin ahin phone e ti chu. Pastor, akidang mong mong hin natahsan lou ding ahi. Tu jingkah in katao ngai bang hon in kaloinu toh, ka inneipi toh katao hon tai ti chu. Katao in Pakai tuni jong nanga dinga ipi ham kabol thei neihetsah in, kicheh tah in neihetsah in lang. Nanga dingin phat kape na. Na aw neijahsah in tin katao hon in, ti chun thil khat bol dingin gari a kalhaidoh hon tai ti chu. Gari a kalhaidoh hon le, keiho school, Adventist school khat hi um hi chu na. School khat hi um, school kapel hon a hin kalungthim a hin, Pathen hin, kalungthim a hin, nung chen lang school a kon chen, eikiti e ti chu na. Chua chun ken jong ka ignore got e ti chu, kakijah lou sah got, kache teitei a, kalungthim sunga chu Pathen hin, kinunglen eiti e ti chu na. Chuphat ka inneipi koma, ahipoi, kalungthim sunga Pathen in, school a che dingin eisei e, ati e ti chu na. Ahile kaloinun jong, tulai tah school suti lai tah a chu ipi, nalungthim, nalunggel hinte na, nalunggel hinte, najah khel hinte tin. Ken jong ahipoi, kalunggel ahi a le ibola tu school suti lai tah a chu school a chu kache nom ding ham na. Pathen o mong mong ahi ati phat na, aloinun, achutile, itao jing ahin, Pathen in hetsah nomna nei hinte, kati hon in, kakinungle hon tai ti chu. Kakinungle hon a, school a chu kache hon a le, school gate chu kikha ahi ti chu na. Pasal khat hi ana ding e ati chu. A gate a chun pasal khat ana ding, kanai phei hon a le, akap e ti chu pasal pa chu na. Ana kap e ti chu. Hiche chun kei ning chong kache, kalhai jel hon in, sopi inati ham, ati le ama chu ahung kap in. Ven, hiche lai school a hi kaneo lai a ana kai kahi ati chu. Kaneo lai a kana kai in, hiche chun, drugs kahin bol jin, eina expel uvin, na, eina nodoh uvin. Hiche chun kakhoh cheh, kakhoh cheh in, drugs kaneh seh lou, kajuh in, ti chun kabol in ahile, police hon eiman uve ati chu na. Avel avel in jail a kaum in. Hiche chun tu chunga hi jail a kona eihin lhadoh phat uvin in. Kahinkho lui a nung che kit ding la kanom tapon, iti kisem thah ding ham la kahepon na. Ahivang kakingaito ahile kahinkho hi kakhel nom tai. Hiche chun kaneo lai a hiche school a kana kai lai chu Jesu Christa thu eina seipeh uve ti chu o. Na, Pathen in nangailu e, Jesu Christa chanchin chu chilai school a bou hi kana jah kha ahi. Hijeh chun chilai school mai a hi lut ding kati a le gate akikha in sotpi tah kana din ahitai. Pathen koma Pakai nang na um tahtah ahile, nang hi atahtah nahi a le mi khat neihin solpeh in tia ana tao kahi ati chu. Kitan dan chu na. Hiche chun akap e ti chu. Hiche chun ka in a kapui hon in Pathen thu kaseipeh hon in tun Pathen a dingin pengthahna dihtah anei tai ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Sopite ho kasei nom chu na. Hannah chu Pathen toh akihou jing jeh a chu Eli chu achate khoukhahna lama chun them hih ve ta. Na, mi palhing lou bangin kigel hen, kingaito hen lang jongle Pathen thaonu khat ahi. Hijeh a chu Eli in aseidoh chu Pathen o a jah chet chu. Ipi jeh inem tile Pathen toh kihou jing hi chu. Tunia nute ho Pathen toh ikihou jing u hinam, Pathen o ihetchen u hinam tunia hi na. Mosi jong chu Pathen in twipi san Pharaoh masanga che dinga asol chu. Ama hina hile nomlou ding chu na, ajeh chu Pharaoh Egypt gamsunga Israel te akisuhgenthei uva, mi asuhgenthei jeh uva chu Egypt mi khat atha chu hung jamdoh chu na, lengpan tha dinga ahol phat a chu hung jamdoh hi chu. Midian gama kum 40 aum jouva Pathen in Egypt gama nanung che kit ding ti chu na. Mosi dinga chu thil hithei lou chu, kache kit a le kathi ding ahi, min eitha ding ahi, min tha ding eigot jeh a kahung jamdoh ahi, ati thei chu. Ahivang Pathen in chen ti kilom lou beh a Pathen in sol chu na. Ahile Elijah jong chu Ahab in tha dinga dal lele a, Pathen in Ahab koma chen ati chu na. Kilom lou hi chu. Pathen thusei chu na. Kilom lou tahtah hi Pathen in o jong eihetsah mai thei u chu. Ahivangin eima nopna lam lama Pathen in tunin hilanga khun eisol e tia hi Pathen hi control thei hilou chu na. Eijoh Pathen a dinga eikipehdoh a le Pathen in kacha tunin akhoh le hospital a damlou khat koma hung nasol thei chu. Ahilou a le lampi pama lum khat koma hung nasol thei hi. Ajeh chu amanu amapa ham khat in chu Pathen a nangaichat na tao tuntun na, kisemthahna ding lampi la neilou hi mai thei hi chu. Hiche dinga chu Pathen in a-o jong eijahsah thei u hi na. Hiche na dinga chu ipi ham ibol masat diu chu Pathen o ihet u ngai, Pathen toh ikihou tam u ngai. Nute ho, jingkah natho tengle Pathen toh pungkal ijat najah jia. Nachate toh nakihou masang, na inneipu toh nakihou masanga Pathen toh pungkal ijat phat naman am, minute ijat phat naman am. Na, Jesu Christa jong leiset a alen laiya chu, ama machama na atoh loupi chu o. Jingkah khovah masang le molchung langa na Gethsemane hon ni hon dunga taova. Mipi leng le lal ho masanga na atoh masanga van le leiset lengpa apa Pathen toh kihou masa ji chu na. Hichea kona chu tha nei chu. Hijeh a chu tunia nute ho jouse ithahat nau bulpi chu Pathen ahi. Ijiteu sanga thupi jo Pathen ahi. Hijeh a chu inneipute ho toh i insung u phatecha ivetkol thei u, ibelam ho phatecha ichin theina diuva chu nute hon Pathen o ihet u ngai. Hiche chu anina ahin na. Aban tengle, taona sehseh lou Pathen thu jong isim jing u ngai. Belampu ji inneipi hina a, Pathen thu a ngong bet ti chu hithei lou ahi. Na, themkhat beh ijite lekha kahepoi iti mai thei u, ahivang Pathen thu chu isim thei u hi. Alungkham alunggim khat jong chu lungmonna ipeh theina diuva, aphatseh a ready a i um u ngai hi. In neipu umlouna chu nang jong na kingaicha mai thei chu. Aphat seh a in neipu chu hithei lou ahi na. Hijeh a chu kei jong Pathen thu kasei thei lou chu. Ahivangin Pathen thu hi nilhum lhum a kangai ji chu. Nidang lai a chu na kapengthah til lai gati kit tale. Thusei kahung kipatna hi. Kakipah ji dan dan chu houin a um hi kachim lou chu. Ka compound uva khu houin kanei masang compound sunga houin kana nei u hi ana. Tua vang Tuibong a kanei tauvin. Ahi chu kachang seh ahi na, kachanu neocha khat aphat na hin. Khum kakhet a la kasah na, Pathen koma katao ji. Kachanu chun ka um chan chan atho ji chu. Akichep jongle Pathen thu ana sei ji na, aneo lai a chu. Ajeh chu ichateu hin thu isei sau i umchan uva hi aha copy jo chu. I holmo jongle mun dang ahol lou chu, houin sung bou, houin bou i gahol ji chu, chulai a chu na. Ale, chulai a chu, nilhum lhum a sermon kangai a, kakipah ji dan chu, o, Pathen thusei kal kangah lal na. Nikhat jong hi katao Pakai, tuni thilpha bolna ding lampi um a le thilpha kabol nom e katao chu. Pathen loupina dinga kasei o. Ale kasei a hile jingkah khat phalbi lai tah hi mi khat hi, ka compound sunga hung lhai lut na na. Tap a tap chu songkhol ban chom a kia chu. Kamis na. Aban chom a kia songkhol lumong a lou chu. Ipi ham, aban hiche lai, aban kah seh seh hup hichan khat hi toh, kamis alang khat seh seh hiche chu an kia hi chu. Houin a taona manga hung na. Ti houin a chu katao thei ding ham ti, tao in, tao in kati a kapeh chu aphat chu na. Ale chea chu kalungthim a kataona chu kan geldoh ta chu. Pakai thilpha bolna ding khat lam chance neipen kati chu na. Hichea chun ken jong kakou lut in ta, cha kadonsah in na. Ahi chea chun kapao je ken khai ama hung dong sese lou a chu kapeh hi chu kapeh a na. Ahi chea chu lekhabu ho toh hin kapen kakihoupin kasoldoh hi chu. Katina nom chu ipi ham tia le, phat seh a Pathen natong dinga hi ready a i um u ngai chu. Koi tabang na in a hung valut kihe lou chu na. Pathen chun ipi ham, angaicha tun tun khat, anei lou khat jong chu ahin sol thei na. Ahahsa velvel khat jong chu na in a ahin sol thei chu. Hiche chu, ipi ham Pathen loupina dinga kaga seidoh ahi na. Aban teng le, kasei nom kit chu ipi ham athumna a chu itia le, Pathen henga akitepna chu Hannah in asumil poi ti chu na. Ipi ham akitepna chu, Pakai chapa neipeh poupou ahile nangma kalepeh ding ahi ti chu. Akitepna chu amolsoi chu. Nang le kei in Pathen koma ikitepna ijat vei isuhmil am. Na, hiche chun Hannah in, ijou a kasei banga chu, acha neo lai a chu houin a che lou pi chu na. Ajeh chu achasen chu hoitah in ken khoukhah in kating, aphat alhin teng le keiman houin a kathah ding ahi ti chu. A in neipun jong Hannah chu atahsan jing chu. Nang le kei i in neipu teuvin eitahsan ngam nadiu vem na. Kikholhum lai chu. A in neipun kum chomcha khat, kum themkhat hi ken kahin vetkol ding chu jou teng le keiman thah nange tia chu. Aphai nang pha nasah dan nan bol in ati thei minu chu na. Tunia in neipu teu sum le pai a jong tahsan akichang ji lou chu na. Thil tamtah hi tahsan akichang lou chu. Ipi jeh ham eiho ikikhol u ngai chu na. Hiche chun kasei nom chu ipi ham tile, Hannah hin acha asen sunga chu akivetkol chu. Nute ho hin na, ichate ho hi kum 7 masanga hi eima phatecha na khoukhah le ahinkho semlhung dinga chu character chu kiform man ahi ti chu. Chapang lai a hi na. Eihon ibolkhel, nu le pa tamtah in ibolkhel u chu. Chapang ho hi aneo lai a kidon lou. Kum 10 ahung let thei, thu hethei eitai tia control ding got le kijou ji talou chu na. Aneo lai u hi thingphung jong khu aneo lai a khu ihe kon nom a thing ho tia hi, hitia hi ikonsah nom a le, ibol a le kon jing tia chu pilhing jing chu. Hitabang chu ahi ve ti chu chapang hi na. Hijeh a chu, tua ichate Hannah in jong mi masa ho na, pa nasa kasah dan chu Pathen in hiche hetna hi ana peh u hinte kati chu na. Hannah in jong kum 6 sung achapa chu hoimacha soldoh lou, aman a control hi chu, Pathen thu ahil chu na. Ale, ipi ta, Mose jong chu na. Kum 12 sung anun aumpi a chi jou a, Aigupta, Egypt, Pharaoh insunga lengchapa agapang chu. Ahivanga a foundation chu na, kum 7 a chapan lai a chu foundation kisep det chet ahi ta jeh a chu. Itobang lhepna toh jongle kilong talou chu. Pharaoh, Mose jong chu na. Pharaoh vang vang chun milim houna angsunga jong chu apuilut jeh chu ahivang Mose chun Pathen ahou thotho chu na. Ajeh chu anun phatecha abul chu ana phudet tah jeh a chu. Hijeh a chu ichate ho, itute ho hi kum achapan lai a hi a foundation detchet a ana phu ding ahi. Phatecha ana hil jeh a chu na. Hiche jong le kidang kasah khat chu ve tao. Eli chu kasei chu Hophni le Phinehas achate ni chu Pathen Israel mite chu apuichat vai hon ta chu na. Ahivanga kum 6 chapang chun hiche teni toh hung khanglen khom dinga chu anun asol ngam jeng chu gah gel tao. Nang le ken isol ngam nadem? Ahahsa hi, kisong lou ding chu ona. Ahivanga Hannah chun achapa huhhingna hi kichehset hi chu. Achapa chu phatecha Pathen thu a hin mop tuh chet a, a foundation phatecha ahin phudet jeh a chu koi toh kivop jongle nungchon talou ding ahi ti chu ahet thei hi chu. Kidang kah khat chu study abolnauva hi na. Chapang hi kum 5 ahi masanga hi na. Chapan laiya hi kindergarten ahin sim le kha sim thei ahung hi masang kum 5 ho vel a hi alhoh hi 90%, mipi lhing lhoh 90% a brain u chu develop ahitai ti chu. Tua mipi lhing brain hi na, chapang hi, hijeh a chu, chapang hi aneo laiya hi, ipi ti sei dia, asetna ding hita, aphatna dinga hi, nang khut a kingam hita chu. Eiho khut a kingam ta chu. Kidan dan na, chapang hi ahung pen lhah lhah hi, mipi lhing brain na, tua eiho brain jat hi hop thum a, hop khat toh, naosen chu hung pen tha ji tai ti chu. Naosen ahung pen pen a mipi lhing brain hop thum a na, hop khat toh hin naosen hung pen tha ji. Kum 1 ahung, kum 1 sunga chu akeh khat a hung pung kit ahi ti chu, a brain chu akidevelop dan chu na. Kum 3 ahin lhin teng le, a brain hi alhoh hi akhan ding banga 100% lah a chu 80% hi khang ahitai ti chu. Akhohet theina hi 80% pha ahitai ti chu. Ahile kum 5 lang ahung hi a hi 90%. Ja lah a 90 a brain chu kum 5 hi kisem jou ahitai ti chu. Hiche chu ina het lou u chu na eihon. But ahi chu ti ahile, te 100% mipi lhing, eiho pi lhing, pi lhing ho lhoh tabang ahina dinga chu 10% bou vat ta chu na. Kum 5 a pat a chunglang sea akhantouna chu 10% bou kidevelop ahitai ti chu. Miching mithem hon akholnauva hi na. Ahi chu chu ahi ahile tunia ichate ho neocha cha ho hi phatecha ikhokhah lou le ilhasam mong mong diu tina hita chu. Hiche na kihethem lou. Ahivang mi masa hon phatecha ana hethem jeh uva chu ama achateu neo lai uva Pathen thu ahet ding dol u chu ana hetsah u. Tunia hethei nailou iti uva, aum um a i umsah uva, hitia chu houin sunga jong ilansah uva na, ilhai lele sah u le ahinkho lhum kei uva chu athu thu uva um nom diu ahitai ti chu. Kituh jou lou ding ahitai ti chu. Ahivang hiche stage kah a hi, sung sese a hi, akah leu kap tauvinte tia, amaho chu ikasah uva, ituh gah uva ahile, ihinkho lhum kei uva chu, imitlhi lonna um talou maithei ahi. Ahivang tunia akah jeh uva chu, anop nop a nalhatsah le, ahung pilhing teng le, ama kap talou ding, nang nakah ding ahi ti chu. Gampam a ichateu aum jongle kilungmong lou hi chu. Ahivang Hannah chun acha kum 6 chu Pathen natong dinga apehdoh jou hi chu, apehdoh ngam hi chu, aloupi dan dan. Hijeh a chu ichateu huhhingna a hi ikicheh u hinam? Ikelngoi, ihoubung member ho huhhingna a hi ikicheh u hinam? Ilungmong u hinam? Eima huhhingna tah a jong kilungmong ji lou chu na, mi tampi tah chu. Hijeh a chu hiche chu phatecha. Chule, mipate hi na, inchen sem ihiu chu. Minu vang chu hinkho sem ihiu chu. Na, hinkho sem ihi ve jeh a chu mipate sanga minu hi poimo nasatah a chapang semna hi ipoimo hi. Ajeh chu chapang hinkho chu isemtup lou uva, tonsot chan a kei a ding ta chu. Tilou ham? Chapang khat Pathen dei banga hin semdoh kiti chu thil bailam hilou hel ahi. Mitlhi tamtah sen ngai, gim tampi tah thoh ngai, na, jum le ja thoh ngai. Hiche jouse chu thoh ngapcha dinga ihung um teng tahle, ichate chu imitso ding, ihoubung mi chu imitso ding tina hi chu. Hijeh a chu, missionary Pate ho vang akalson doh uvin Pathen natong uve, missionary thupi tah ahi nauve. Eivang nute jong ina missionary ihiuve ti hi suhmil lou diu ahi. Hijeh a chu i inneipute ho, i chate ho aneo lai ahi. Inneipu nungjui lele a chate don le don louva koi lou vang hi ibol lou hel peh diu ti hi na kasei doh nom kit in. I chateu aneo lai a vang chu thu hethei ahi tokah uva hi phatecha in ahi eiman sim ding. Mi khat vang vang thusei, thusei lekha khat kasimna vang vang chun ama chun, ahithei a le nachateu hi na umpi nu, na umpi pau ham khat chun chinsah ahiuvin, nangma tah in sim uvin, ati nalai chu. Ahivang minu tamtah neh le chah hol kihi jeh a chu kijou lou ahi na. Ahivang a jou chan a vang i chate phat peh teitei ding. Tua i chateu aneo lai phat ipeh lou uva le, khonung le i chateuvin eiho phat ipe ta hih ve ta. Thum thum jong leu hen amahon eiho dinga phat nei talou diu chu na. Hiche chu poimo mama jingin aban teng le, Pathen, Hannah in, Pathen in eipeh ahin, Pathen a kalepeh kit ding ti akitepna chu lepeh chu. Pathen, tunia jong eihon inei igou jouseu hi, Pathen in loan a eipeh u chu. Loan kiti chu ipi ham. Bank a loan ilah u le, sah lou a i um le i ati de. Police ho hung tave tau na. Officer ho hung tin bank a loan ilah u, isah lou uva le, ei, officer ho hung uvin tin, warning umpi u tin, jou teng le, sepai ho hung tave tau na. Loan kiti chu sah kit ding tina ahi chu. Hijeh a chu inei igou jouseu hi Pathen in loan a eipeh u chu. Anei dihtah chu Pathen ahi na. Hijeh a chu inei igou jouseu Pathen natoh dinga it lou ding. Hung phalung ahi na. Hijeh a chu abang kom le, ipi ti sei ding ham. Hin sei sao jep ta ding lang. Abang kom le in neiputeu chu Pathen natong a chenau a chu Pathen lhagao in ahin kihoupi a, sum le pai todoh ding ti ho bang chu na. Hung kitem mai thei u chu o. Ajeh chu Pathen in ahoupi jeh uva chu na. Ahivang in ahung lhun teng le, nang koma sei teng le, na jahda kit ta chu na. Na jahda le in neiputeu chu mi lah a jum ding ta chu na. Kitoh lou sasa in neipun agatoh jong le chun ama dinga nom talou chu. Hijeh a chu, in neiputeuvin iham tia, muna khola gachenauva, Pathen mina kei jong hiche pang inge. Ahilou le ama school tuition fee lungset um behseh pang inge. Houbung natoh da ding hijat hi pedoh inge tia, akitep uva le. Hahsa lheh jong le. In a neilou hel beh hijong leu hen na. Pathen koma tao utin. Ka in neipu hi Pathen lhacha, Pathen thaonu ahi jeh in. Asei hi Pathen in ahetsah jong hi maithei inte. Pakai, nangma thu thu hin hahsa lheh jong le na. Tin Pathen koma pedoh jeng utin na. Noppi jiu te, ti ho hi kaseidoh nom in na. Ajeh chu, kei, Pathen lungsetna jal in keini hi, hiti lang a hin kakilungto hon in na. Ka in neipu hi, Pathen a dingin, ati, akitepna ji ho. Kei jong kakitep a hijongle ka in neipun dalou ti hin na. Pathen natoh da dinga jong thei kham kham in akipang jin. Hijeh a chu, in neipute ho hi domsang ute na, i domsang chan uva chu amaho hat cheh cheh diu chu. Amaho ahat le koi jong kipah ding, eima ma hi chu kipah ding na. Hiche chu ahijeh a chu Pathen in eipeh u hijeh a chu Samuel tia kou thei ding insung u hi ve leu hen thil tampi tah Pathen in eipeh u chu. I chan diuva kilom lou malsomna Pathen in tampi tah eipeh u hi na. Hijeh chun peh jeh in koima, Pathen a dinga todoh jeh in koima cha avaicha poi. Pathen chu, ipi ti sei ding ham, ape tamte chu Pathen in alepeh tam hi jeng ahi na. I peh tam laisea chu Pathen in hoilang ham khat a ei a ding chu ahin gon thotho ahi. In neipute ho hi Pathen in thao anu hi, nang imacha hi hih in lang, kei imacha hi hih jong leng, i in neipute ho chu Pathen jal a na, Pathen lungsetna mi jat lah a, Pathen in thao anu a, alubu a atun tah ahile, amaho noi ahin, amaho decision jong respect bolpeh jiu te, ti chu na, kaga seidoh nom ahin.